odnosi se na sve one koji žele da dobiju na lak način i žetone. Čovjek ne zna što bi htio, svojih htjenja rob je sivi i bezglavo trku gubi. Da ja griješim, pa da sve to nije tako. Svako sebe nek provjeri, odgovor će stići lako. Svijet se negdje stalno žuri, niko ne zna gdje će stići. Da li znaju svi ti ljudi kojim putem treba ići? Gdje je ljubav, gdje je pjesma? Gdje su one prave stvari? Dostojanstvo ljudsko vrijedi. Ima nešto što nas kvari. Gdje je ljubav, gdje je pjesma? Gdje su one prave stvari? Ima nešto što nas kvari.